Zambe azalokumu. Zambi yangu kata lulendo. Mpona ngai kokoma kati na. Zambi na munu okuma na kisika na beno. Saraki ba promesse de kati na kisika. Mungu anaka na mambo bino na kati hawa. Manifesta kite. Yabu salama kafe. Lelo zamba tinga kati na bino. Mwa nzambe kufilisa munu kati na beno. Pendant une semaine. Na kati na ngonga insect. Banda lelo. Banda bubu. Noto kusuka na mutimo. Sibete kumanisa na kimingi. Loko ngala eli awa. Kima meku kuisili hawa. Kaka lo bana nzambe. Naika kapolo kiese. Ya memelo loko mususu te. Meku natile kima kakave. Na yeli yo ba maite. Meku natile nge mazave. Eli yo ba bushite. Meku natenge bushife. Eli yo mafuta te. Meku natile nge mafuta ve. Meku natile nge polo kiese. Biblia nge kuzonza. Ambadukulu. La parole est avec Dieu. Ya badukulu bana. Et la parole est Dieu. Ege parole kele Donc zila. lobo ngala memeli yo. Ege parole meku natile. Et ça mwinda. Meku natile ke limina. Oye koko peso solution. Ine ke kupesa nga Oye lupe. koko bikisa yo. Ine ke kupesa nge Oye santé. koko batela yo. Ine nena kubumba nge. Apesa yo ba mai. Bakupesa ke bamanza. Bakisa na samakolo. Bakulutaka na isi ya makulu. Alobela yo pe maloba. Bakuzonzelaka ke bamambu. Istalo yo lokote. Yakusalaka kima Eloko pe. pesa nécessaire. Moyina kina lupe. Koyoka Yesu. Kuwa Yesu. Oye koyoka Yesu. Yine ke kuwa Yesu. Dina ye ko changer. Zazi ane Oye kuwa koyoka Yesu. Yine ke kuwa Yesu. Akokangola. Yani ke kusukana. Quelle que soit ta situation. Keka soba problème yange. Zamba kopesa yo Zazi ke solution. kupesa nge lupe. Ibesali koloba. Biblia kina kutuba. Mokota yake epai na Yesu. Mosi we kizana na Asonga Yesu. kilolenga Yani yaki. kufutukaka mchini. Nyonso yake epai na ye. Aina nusa kizana. Bongo ina bango echangeaki. Kuzinga baku banduka. Tongo na lelo. Ya bubu. Yo totema kolonelo. Kuna makulu nange Tika hapa. nzamba changer identité na yo. Oya sana maladi tika nzamba bikisa ye. Oya sana bamfisa tika nzamba longisa. Bongo ina ngoloba amen. Sana tem moko. Kile diame bete ngudi. Oya tozo partager. Ina bete kina kukabula. Oya sana biso pendant tout un mois. Ina kitu bete pendant kwa Lève-toi. Telama. Vaincre les ennemis de Ya ta vie. kutelama kunwana na nemia Nene yoka. Pangia muna lusolo. Ngala simba kamingi esika oyo. Muke kusimbaka mingi place ya hii. Bazo batelema. Leba luzo nge kutelama. Bote yo longa binemi ya fina. Sami nge kununga na benemia. C'est-à-dire quelque part. Ya tsika kaka. Osala kolala. Ngeke ya kulala. Quelque part. Quelque place Osala kovanda. ngeke ya kufanda. Moto oyo afandi. Muti nge ya kufanda. Akolonga te. Yani nge nanunga pe. Ata un exemple nakoki koloba. Muna zote example. Nena mama afandi boye. Mutino mama Kisi mekufanda. basuki nazala bitumba na ye. Nakata kipesi mwana nakata. Akolanga mama na fini pe na beti. Muka kuiza muku nyama. Mais soki azala kotele. Usiana mwana kutelama. Oyo. Leo mke na kupiza. Leo mke na kusiba. Tosimba. Yani sige na kusiba. Loba amen na bien. Yokana yebisa yo. Bani ya mnuzo alikuwa Mungu. Bitumba oyo esa nzoto te. Akombeke ya njutu ve. Bitumba oyo esa ya molimo. Yake ya kipeze. Etango yo longi ya molimo. Yake kebe kununga yao. Yaba pe ya nzoto yo kolonga. Saka pe ya njutu sinye kununga. Soki yo longi ya molimo te. Kununga ya peke Ya ve. nzoto pe kolonga Ya njutu te. sinye kununga. Yango ozomona bato ebele. Kutelaka bato mingi. Lokola koka kolonga ya molimo Yake te. kunena ya kipeze ve. Aleki na nzela. Yani kuduta na zila. Anyati mbasi. Yani kudiaka mbasu. Abandi kole. Yani bade kudina. Nani asalinga. Nani mekusalamu ni mutindu. Nolokinga. Nani mekuloka mudu. Kolonga na molimo. Esi inakati na kipeze. Kolonga ya molimo te. Ya kununga na kipeze. Ozalaki ya kola. Yemani ya kulala. Bando ozalaki na distraction. Yemani kati na Tango kusakana. oyo eza su ya kodistraction Yake te. tangu ya kusakana dia Eza kafe. tango ya distraction te. Yake tangu ya kusakana dia kafe. Selama. Vaincre les ennemis Yake nwana ba enemi de yange. ta vie. Ya luzingu Yembaka yange. yango. Zaba yangu. Okoki kozala binemi. Yale kubana ba Na enemi. libota na yo. Nakata nikande Na yange. ndaku na yo. Nakata ni izo yange. Na fami na yo. Nakata nikande Na yange. baninga ya kati. Nakata na panya yange ya Bato kafe. binemi mpe baza. Bapanga ba enemi Abisuka sikele. kolinga yo te. Bakake kusala yange. Basuka koloba mabe likolo na yo. Bakake kusala hivi na zulu yange. Mami na dikwelu. Abokiloko akoki Baba koboya. kilo peke kumanga yange. Kotala biso ete. Bende kuzala beti yange Atiaka fe. mbongo yele biso. Yani kutia kambonga kaka ya Tena mosi. meyoka. Panya muna Bakolo lusolo. mtope vita. Bale kusosile ke bapinda. Yako basikana nganda. Mtu azala nzambe. Moyina kila kati Oya ya zambi zambi. kona nzambe. Yile bakutila masambi na Oya Yesu. luka nzambe. Yile ke kusosile ka fikira Kila na zambi. kaluka hebu tulokola moja. Bale kusosile nge mpipa na Bako zambi. soye. Bale kusosile fe. Eba amen. Una kolonga bituma. Zambi na kununga ikukomba. Simo za nzambe. Yabo bonge kufanya mpe. Koza moto kubiye. Yabo na muntu na Istanbulu. Soko biko sambela te. Siye kusaba kusabila fe. Okolonga ndeni. Nge kununga puti. Akotuna mutuna. Mune kutu pesa nge Pendant tufu. 30 jours l'église. Pendant 30 jours à l'église. Oto sana ngo. Yile batike na yao. Na kati l'église yele. Na kati l'église peke le 19. Obondo iko mbele fois. Ngebe kusambila bandugu. Est-ce que lendi oyaka? Lendi nge kuisaka. Kati ora mutuna. Mukala kuvutila nge Lendi kitu. o banani bayaki chamsa peko. Ai, amani siko ina binodi. Mama nyonso beno kuisaka beno ve. Ngwanda kwa nona kubundira binamo. Mo bakombe wa yinzu ya beno nani ka kunwani na beno ya. Bakoluka ko resi mwana kindoki. Bagale nende kubaka mwana ngena dikundu. Soki yo telemite. Mosinge mukutela mave. Nana kubundira mwana yo. Nani ka kunwani na mwana Bana ya. biso misusu lelo. Bana betu ya kaka buko. Oza kati ba distraction. Bagale kata kusakana. Asana baninga batosaka. Bagale mapamba bagale Mais tant kusakana. que c'est ma bolongo là. Lenge mukutula ba jendo Ndio na pesa toto. kinga bana. Nge mutu pesa Kila kama mwana bana. beba te. Lusingo ya bana ya mulu.
na ngai. na kati na Yesu ya Nyonso mundu. bakolia pe bakomela. Ile nyonso bakunya Ebo ndo mai na makila. Yalo bana menga Yawe na masa. kali bango na maboko na yo. Yo bakupesa wana Bisika maboko yenge. bakotambola ngai na Yesu. Bisika nazo yakutambula. Oya kotia lokoma. Yesu la kimya hivi. Nzambe aresiste. Zambi Nzambe kokota likambo na yo. Zambi kama ukota likambo Nzambe yenge. kobala mukanda na Josué. Bibi kana zona mukanga Jose. Munu na izwa munu. Bete kusalila nzambi. Mais soki osala ka Nzambe. Musiye kusalila ka nzambi ve. Osatololo. Yeke kubadidi. Malilite. Yeke madidi ve. Moto pete. Yeke tia ve. Mais okomona pasi. Yeke kutala pasi. Oyebi bango bazolukolela. Ngeze bayele na kusosa nge bubu. Est-ce que yoyebi bango? Yeke kusaba bao. Banzelo sotambola. Bazile ngene ukwenda. Oyebi yango? Yeke kusaba yao. Mosusu kutu. Bakaka. Bambanda kaka yebi te. Bambanda kaka yeke kusaba ve. Bambanda ninga botoleka liba. Mumbana sina kupaka kaka Kabila kwa yebi ngati. Ameza muchini yale kusaba Mungu mungu ve. sana kombo na ye. Bakala zoza deja mungu Sina kusaba ya. yebi ye. Muchini mungu kusaba yanji. Yani kupiga mungu Ayati kwenda. eloko mabe. Yani kusala kima Afimba hivi. libumu. Yani kufima Mais soki kibumu. azalaki na Nzambe. Musiye mwana nzambi. Ayeba ete. Basa basa bangete. Kobomba ye. Nzambi kakubumba nge. Mama kobatela ye. Nzambi kakubumba nge. Nazoloba na yo. Ndena kutuma na Yo nge. muto koti awa. Nge mutu bakukota Ani wa. awa ekotala elongo Ani kona. akufanya kelonge nge. Omeme ezala kati na yo. Motiamu kele kati na Kozala nge. kosika na Nzambe. Kufana tama na nzambi fe. Pendant une semaine. Pendant une semaine. Naza na yo awa. Mukele nge Nga awa. naliaka prière lokola nguma. Nani kakutiaka lusambula Nalingaka lukuba. pe prière mingi ngai. Muka kusilaka mili sambulu mu. Nasepelaka nango mingi. Muka kuyangalaka mili Oya ngonde sambulu. ebikisanga. Miya upesa mulu ya. Naza moko na témoignage. Mukele mwasi na kati Na kati ya mère na biso awa. Na kati ya mère na beta wa. Na année 98. Na année 98. Nayebaka te. Musa bakafe. Nakenda na mère. Mukwa na mère. Nakenda nde tosokola. Mupasa muchibete Nakota na kuyobilaka. kati ya mère. Mekoti na kati na masa. Bazali koya. Bafaki kile Bato kupita. bazokima. Batu kile kupima. Bazosokola na ngai. Muli kile Baki kuyobilaka. nakota ngai. Bamoja ya Emema kulo. ngai. Yabe kulokota. Yabe kulosa mulu na kuganda. Telema nakende. Wale mutele mungu kwenda. Mungu kwenda kafe. Namonaka pasi na mabanga Mungu banga wana. tadaka hii pasi na Elokoti lukacho. ngai. Yabe lokota chaka mulu. Yabe kulosa Kote nazokende. Msika mulu Nazoyeba te. Mulu kusaba te. Makanisi na ngai ezalaki. Nayebi te pasi Mulu nazokende. kusaba vile kote mwana Bana kwenda.